Nu ten ki dexa mininus brinka, dexa kriansa diskubri u ki el ten dentu del, purki txeu bes nu ta obi pais ta diprimi kriansa, ta inpidi-l di faze sertus kuza i alves el ten un paixon pa disportu o pa tiatru o pa múzika, pais ta fla nau, kel-la ka ta da-u ganha pon, kel-la ka ta da-u dinheru, ka ta da-u sustentabilidadi, para di faze isu. I óras ki nu ta faze isu, nu sta ta mata un artista. Ami, nha nomi é Anilton Levy, ami é di Tarrafal di Santiagu. Desdi muitu sedu N kumesa ta fazi poezia, ta skrebi poemas. Tanbe N kumesa ta dizenvolve na mundu di tiatru, ta fazi tiatru. I dipôs N uza tudu isu, N kria kanal na YouTube undi ki N ta fazi un poku di tudu. Ta leba nha entretenimento, tantu di poezia i tanbe atualidadis na Kabu Verdi i N ta partilha pa mundu fora. Tudu ki N ta faze é influensiadu pa nhas vivensia. Desdi kriansa senpri N foi kuriozu na prende kuzas novu i nton N ba ta dizenvolve isu, tantu na skrita djuntu ku nhas kolega desdi liseu N ta kumesa ta skrebe puemas, ta partisipaba na konkursu. Tanbe tiatru tanbe kumesa na tenpu di liseu, nu forma un grupu di tiatru, nu ta fazeba tiatru ku tematika sosial ki era pa ajudaba nos kolega. i sensibilizaba es pa kistons ki éra sértu prubléma na nos kumunidadi, tipu gravidez prekosi, alkulismu. Nton, nu ta retrataba el en tiatru ku un fórma di alerta-s i sensibiliza-s pa ten un midjór konportamentu. Na parti mundu audiovizual, mi ku nhas primu nu kumesa ta faze alguns sketch. Nu tinha un kámara na kaza, nu kumesa ta faze alguns vídiu, pikenus vídius, i dipôs nu publikaba el na internet di forma sinplis, sen un intenson. I foi a partir di la ki pesoas kumesa ta odja i ta rekonhese-m na rua i tanbê Tikai, ki ta faze parti di kel grandi grupu di tiatru na Kabu Verdi, el rekonhese kel talentu ki nu ten. El konvida-m a partisipa na se grupu, undi ki nu ben faze kel trabadju Rapazinhu Intentadu, dja ten 10 anu atras ki nu kumesa i foi un trabadju super ben risibidu pa temátika ki el ta traze i kel personajen ki N faze éra un personajen super forti i super karismátu. Nu konsigi alkansa txeu númerus di pesoas ki gosta di nos trabadju i dipôs la nu kumesa ta faze otus tiatru sima Pikinina, Kadabrada i tantus otus. I mi N kontinua ta dizenvolve grupu di tiatru ku grupu na Tarrafal ku nhas primus, undi ki txoma Kómikus Tarrafal ki é nomi di grupu. I nu dizenvolve alguns tiatru tanbê até séri. Tiatru pa mi é vida, el é un spedju di sosiadadi i N ta kridita ma el ten un sértu puder óras ki nu ta faze-l, undi ki el ta ba toka kel algen ki ta odja-l i kapaz di faze-l muda di atitudi i rifleti sobri si asons i kontribui pa un mundu midjor. Ser ator ô ser artista na Kabu Verdi é ka tãu fásil, é ainda un konplikadu. Pode fla ma ten pesoas ki ta vive di si arti, é ainda difísil. Mas N ta kridita na mudansa, ma ma ta ben midjora, ma pesoas ta ben ten más rispetu i valoriza arti ki un pesoa ta faze. N ta kridita ma futuramenti ku kel dizenvolvimentu ki nu sta ta ten en termus di mudansa di atitudi di pesoas i di valoriza ki es ta da pa pa kel pa kel obra, es ta rispeta mas i es ta sabe ma un presu ki es ta paga pa entrada pa odja un spetaklu ma ta kontribui pa ki kel tiatru ka kaba na kel sidadi. Kultura, kultura é vida i é responsabilidadi di nos tudu kontribui pa ki e kontinua ta izisti. El é senpri ta izisti i óras ki ten kondisons ainda ta fortifika mas i nu ta konsigi spadja-l pa diferentis parti di mundu. É klaru ki kiston puder pulítiku es ten grandi responsabilidadi en kria strutura pa faze kon ki ken ki ta faze kultura faze-l di midjór forma i ten midjór kondisons i ten un ritornu pamodi nu ten txeu manifestasons kultural ki ta kaba pa perde pamodi pesoas Tanbê mundu globalizadu nu ta kaba pa influensia ku otus kultura i nu ta ta perde nos isensia. É nesesáriu sabe u ke nos kultura i si inportánsia i sabe modi ki nu ta prezerva-l pa jerasons vindoras. Nunka foi ton fásil en divulga u ki nu ta faze li na Kabu Verdi i na mundu todo. Nunka ka foi ton fásil. A distánsia di un kliki, un kuza ki nu ta faze oji, e pode spadja pa mundu através di internet. I ken ki sabe uza-l. nu ta konsigi leba i leva nos kultura alén frontera i faze otus pesoa xinti u ki nu ta xinti. Po kultura sima N fla é vida, é un inerjia ki nu ta transmiti i si nu sabe faze-l di midjor forma nu pode toka un algen na undi kel ki el sta, alegra-l se vida i muda-l se forma di konporta na sosiedadi. U ki N ta fla é ki nu ten ki dexa mininus brinka, dexa kriansa diskubri u ki el ten dentu del, se don, dexa-l livri pa e splora i pa envolve na arti. Purki txeu bes nu ta obi pais ta diprimi kriansa, ta inpidi-l di faze sertus kuza. I alves el ten un paixon pa disportu, ô pa tiatru, ô pa múzika, pais ta fla, Nau, kel-la ka ta da-u ganha pon, kel-la ka ta da-u dinheru, ka ta da-u sustentabilidadi. Para di faze isu, ba pa skóla, ba trabadja. I óras ki nu ta faze isu, nu sta ta mata un artista, nu sta ta mata un talentu. Nton, nu ten ki dexa kel kriansa livri pa el solta i el el ta diskubri kal ki é se don, u ki el sta distinadu a faze nes mundu. I si bu odja-l ta faze múzika, dexa-l kanta. Mário Lúcio fla, Dexa mininu brinka. Rapasinhu fla si, Mariá, Maria dexa-l seka, Sakramentu mi ki ta da-u, manhã nha mai ta bai la, djunta tia ta kol. Ami N ta papia ku bu grandi, kasamentu mi ki ta da-bu, sima kili ko ten kudadu. Bai la na kasa bu fla bu mai ku bu pai ma nha boita mi ki ta da. Ami un fidju na nha grandi, nha grandi dja pode kasa-m, pur kaza N ten 12 kuartu simentera, dos djunta boi, sinku baka parida, nha pai ku kabalu gordu na majador, ta pila kana sen konbersa, trapiki finkadu na rubera grandi. Bai bu fla bu pai ma mi rapasinhu N ten. Táriu ki manda fla. Maria, bai bu fla-l sima N fla-u. Maria, Humm.